Assalamualaikum, apa khabar semua? Hari Jumaat yang berkah ini 5 Januari 2024. Rusia info. Rusia telah menyerang kilang misail Ukraine dan mengebom militeri hardware Ukraine di Kiev dan tempat simpanan senjata yang diberi Western. Dan serangan ini adalah berjaya, kata Rusia, dan semua target kena. Dan Ukraine pula berkata yang serangan ini gagal, dan Ukraine berjaya menembak jatuh ke semua Kinjal misail yang Rusia lancarkan. Dan untuk saya tak percaya yang Ukraine berjaya menembak jatuh Kinjal misail. Dan ada bukti yang menunjukkan Rusia mengebom tempat simpanan senjata Ukraine di Kiev. Dan satu Patriot bateri Rusia telah musnahkan, dan juga gudang yang menyimpan Patriot misail Ukraine juga Rusia musnahkan. Dan bukan saja senjata, malah senior officer General Zaluzny terbunuh dalam serangan ini. Dan juga bunker Ukraine. Kalau bunker Ukraine ni selalu ada officer NATO. Kalau bunker bawah tanah ni, ni selalu tempat dia orang punya command center lah. Selalu maksud bunker ni. Dan Ukraine cuba modified Patriot missile untuk mematahkan Kinjal missile Rusia. Mereka cuba membuat eksperimen dalam perang ini. Dan Ukraine dapat bantuan radar Israel yang boleh mengesan pergerakan hypersonic missile Rusia yang diberikan oleh Israel. Dan Rusia berkatakan hanya 15% sahaja yang Kinjal missile Rusia dapat dikesan. Dan kamikaze missile harganya lebih murah daripada Patriot missile. Maaf, Kinjal missile ni harganya lebih murah daripada Patriot missile US. Dan Rusia sedang memburu pertahanan udara dan radar yang diberikan pada Ukraine. Dan Rusia kata yang mengendali pertahanan udara Ukraine adalah Western, askar-askar Western. Kerana bukan senang nak belajar mengendali dan menggunakan senjata pertahanan udara yang berbagai Ukraine dapat daripada Western. Dan British Military Department berkata yang Rusia makin kekurangan misail mereka, kerana ini adalah yang ayat kita dengar dari mula perang, yang Rusia kekurangan misail. Dan 2024 Rusia menggunakan misail paling banyak dalam perang ini. Dan The Thinker pula berkata yang US mengeluarkan banyak Tomahawk, dan US hanya akan gunakan untuk menyerang China atau Iran. Dan US tidak mahu gunakan Tomahawk mereka di Ukraine. Dan pengeluaran senjata Rusia, artillery shell production, sebanyak 200,000 setahun, dan diboost sekarang 4 juta setahun. Dan ini akan lebih lagi 2024. Dan dengan shell dan artillery ini adalah persiapan untuk negara-negara yang bersama Rusia jika diserang oleh US. Teman-teman tahu kan negara mana kan yang sekarang US mengidam nak serang? Tak perlulah saya beritahu. Dan hari-hari 1,500 orang nak join askar Rusia. Dan Iran juga beberapa hari ini telah diserang. Dan apa pun terjadi di Iran, Iran nampak tenang dengan ekonomi yang naik 7% tahun lepas. Dan Iran tahu Israel sengaja nak Iran marah dan menyerang Israel supaya US akan masuk campur berperang dengan Iran. Dan apa yang Iran lakukan adalah simple. Dengan tugas menyerang Israel adalah tugas Hizbullah dan Houthi Hamas dan berbagai kumpulan kecil yang membantu Hamas di Gaza. Jadi adalah penting Iran dan BRICS menumpukan perhatian dalam perniagaan.
Dan semalam saya ada cerita tentang dua kumpulan neokon di US. Satu kumpulan tidak mau perang dan nak tumpukan perhatian pada pilihan raya tahun depan. Dan lagi satu neokon pula nakkan perang dengan Iran. Mereka ini menunggu 60 tahun untuk dapat peluang menyerang Iran. Jadi dengan kapal perang berbagai negara di Red Sea ini adalah peluang yang tak harus dilepaskan. Dan warmonger ini tidak ada pengalaman dalam perang. Yang kelakarnya US State Department berkata Israel tidak tahu menahu tentang serangan terhadap Iran. Dan walau Israel sendiri tidak berkata apa-apa, macam mana ni? Israel US State Department tau menjadi wakil untuk Israel. Dari BBC News yang berkata Houthi memberi amaran kepada 10 negara yang join bersama di Red Sea, dan Houthi mengatakan yang dia akan terus mengganggu kapal dagang yang melalui Red Sea yang ke Israel. Dan 10 negara yang join ini memberi amaran yang terakhir kepada Houthi, iaitu 10 negara ini adalah British, US, Australia, Bahrain, New Zealand, Belgium, Singapore, Jerman, UK, Canada dan Denmark. Dan 10 negara ini yang bergabung memberi amaran terakhir kepada Houthi di Yaman. Ini adalah petunjuk yang perang besar di Red Sea akan berlaku. Ini adalah petunjuk dan kita doakanlah semoga apa yang Israel undurkan diri sedikit apa semua. Tapi apa yang saya dapat news adalah Israel telah menukar taktik perang mereka dengan meletakkan speaker yang besar seperti kereta tank dan bunyi tembakan, dan untuk menarik keluar askar Hamas yang daripada bawah tanah keluar ke tempat itu. Dan Hamas dapat mengesan taktik Israel ini. Alhamdulillah. Selamat berbahagia hari Jumaat ini teman-teman. Jangan lupa like dan share teman-teman, bantu channel ini. Dan di YouTube juga jangan lupa like dengan share, okey? Assalamualaikum. Hurrah everybody.